nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August praw 2 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Kawmaw Hkawng re a, Karai mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, Prang wa ladaw hta 18 ngu na laban rai nga ai, sak gung sai prat gaw, lachyum n nga ai, yip mang zawn sha rai nga ai, ngu tsun ai hpe na yu chye ga ai. Ndai hku hkam la ai gaw, n jaw n ang ai rai nga ai, prat gaw lachyum nga ai. Ndai hpaji ningli laika hpe Grik ga hte Ecclesiastes, Hebru ga hte Kohelet nga ma ai. Ndai masha amyu ni a ga hte tsun da ai lahkawng yan hpe anhte n chye na ga ai rai tim, Preacher, tara sara a hkaw tsun ai tara mungga ngu ai lachyum nga ai. Anhte ga hte hpaji ningli laika ngu lachyum la shamying ga ai. Ndai Chyum laika gaw, Yesu n shangai shi yang, shaning 300 ning daram aten hta ka lai wa ai. Ndai Chyum laika hpe hkaja yu yang, san pra ai lam, makam de seng ai, sharin shaga da ai lam ni hpe n mu lu ai sha, mungkan shara shagu na, hpaji ninghkring ni a sharin shaga, ga malai ni hpe sha mu lu ga ai. Ndai Chyum laika gaw, ndai mungkan kaw nga manga gaw, kaman lila re ngu hpang nna, jahtum hta mung, dai ga hpe madi shadaw ai ga hte jahtum da ai. Chyum laika buk chyum daw kadun ai rai tim, kaman lila ngu ai ga 25 lang lawm ai. Hpaji ningli laika hta na, kaman lila ngu ai lachyum shai ai hpe mu lu na ga ai. Nbung kawut ai, nbung ga ngu mung tsun mai ai. Kaman lila a kaman lila ngu ai lachyum gaw, yawng gaw kaman lila sha re, ngu ai rai nga ai. Ndai Chyum laika ka ai wa, nnan daw hta tsun ai hte maren, prat gaw, bung taw ai nbung, shing n rai, jahkring sha mu lu ai sumwi zawn ngu ai, lachyum n nga ai, nga nna myit la ai ni hte hkam la lam bung ai zawn rai nga ai. Shi a ningmu gaw, langai, sutgan ni hpe tam mahkawng ai gaw lachyum n nga ai. Hpa majaw nga yang, manghkang mahkawng la lu na matu, n sim n sa shakut ra ai majaw rai nga ai. Madu la lu ai rai tim, bai jasum kau na hpe myit tsang nga ra ai. Nangmak lawhpa ai ni, dai hpe madu lu ai rai tim, hpang jahtum gaw, dai hpe kaman lila jai shama kau ai. Lahkawng, machye machyang hpaji chye ai rai tim, akyu n rawng ai. Hpa majaw nga yang, machye machyang hpaji chye ai ni mung, angawk angak re ai ni zawn, si mat na sha rai nga ai. Gade n na yang, angawk angak re ai ni mung, machye machyang hpaji chye ai ni mung, maren sha si wa na ma ai. Shanhte hpe hpang de malap mali kau na sha rai nga ai. Masum, shinggyim kyang lailen nga ai rai tim, akyu n rawng ai. Mahkrum matup hte maren myit n su ai ni mung, atsawm sha hkrit hkam ai hku nga lu ma ai. Hpang na prat hta hkam la lu na chyeju kumhpa hpe hkrak n chye ma ai majaw, shanhte a myit mada lam gaw lachyum n nga ai. Ndai zawn re ai ningmu hte jahprang da ai hpe mu lu ga ai. Ndai zawn re ai sharin shaga ai laika buk hpe Chyum laika re ngu anhte san shara nga chye ga ai. Wenyi gaw ndai laika ka ai wa hpe nhtoi jaw ai n rai, ngu hkam la chye ga ai. Ndai n kam n sham ai wa a ga gaw, Karai Kasang a mungga n re, ngu myit la chye ga ai. Ndai laika ka ai wa gaw, Karai Kasang hpe n hkrit ai sha ka ai zawn rai nga ai. Kaja wa nga yang, dai hku n rai nga ai. Shut shai ai hku ka da ai a marang e, shinggyim masha ni tengman jaw ang ai hku sumru la shangun ai. Teng ai, yawng mayawng gaw, ndai dinghta ga hta ngut mat jang, prat gaw lachyum n nga ai. Rai tim, dai gaw n teng ai, n jaw ai, laika ka sara wa, shi a laika hpang jahtum hta prat gaw lachyum nga ai lam ndai zawn bai tsun da ai. Ya ndai lam yawng mayawng shapraw ngut ai hpang, tsun dan na lama mi sha nga sai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, shi a hkang da ai lam ni hpe madat mara nga u, hpa majaw nga yang, dai gaw anhte hpan da hkrum nga ga ai a lam madung rai nga ai. Hpaji Ningli laika, daw kaba 12, daw kaji 13. Ndai zawn sak hkrung ai rai yang, prat jahtum ten du wa ai rai tim, kadai mung myit malai lu na n rai sai. Hpaji rawng sadi myit rawng ai, yi sun hkauna galaw ai wa hpe ntsa lam yu yang, angawk ai zawn rai tim, hpaji rawng sadi maja myit rawng ai wa rai nga ai hpe mahkrum matuk hku chye lu na ga ai. Yuda ni hta nhtan shai hkat ai lam ni nga yang, dai hpe kadai gara gaw jaw ai, kadai gara kaw shut ai hpe masam maram dawdan ya na matu, Rabi ngu ai sara ni hpe jahkrum bawng ban hpaji la ma ai. Kabu gara shiga hta Yesu Madu hpe Rabi ngu ai sara madang tawn ai masha langai mi sa nna, sahte kasha kanau wa, shi lu ang ai kanu kawa kaw na sutgan hpe garan jaw na lam hte seng nna hpaji hpyi ai. Yesu Madu gaw dai kanau wa a hpyi shawn ai hte seng nna ninghkap lai wa ai. Yesu Madu gaw kadai gaw shut ai, jaw ai hpe jeyang dawdan na matu, ndai mungkan ga de sa du ai n re ai hpe dum chye shangun ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa ni hpe tengman ai hku jai lang chye na gaw ahkyak ai. Yesu Madu shadum ai gaw, langai, nang mak lawhpa ai a majaw, hpunau ni hte myi n hkrum n ra byin shangun ai. Lahkawng, madu da ai mungkan sutgan ni gaw anhte shadu ai zawn manu n dan ai, ngu ai rai nga ai. Mungkan sutgan hpe myit manoi, shamyet shanat ai, kamhpa ai gaw, angawk angak ai lam rai nga ai. Dai ni hpe kamhpa n mai ai. Karai Kasang a ja mungdan shang lam hpe mung pat shingdang ya ai. Yesu Madu yi sun hkauna galaw ai sahte langai a lam, ga shadawn hte hpaji jaw shadum sharin shaga ya ai. Dai sahte wa gaw shi a shawng lam a matu masing jahkrat da ai, dai masing mung byin wa ai. Rai tim, kaja wa nga yang, n byin ai, n awng dang ai, shi myit ai lam ni wan hkut zawn hpang jahtum hta hkoi mat ai. Yi sun hkauna galaw ai ndai sahte wa gaw, shi hkum hpe chyu madung da kamhpa ai wa rai nga ai. Kaga masha ni a karum madi shadaw ai hpe n ra ai. Shi hta nga ai hte law htam ai ngu hkam la ai wa rai nga ai. Ngai a sutgan, ngai a matu, ngu kahtap kahtap nna tsun ai. Nye a wenyi hpe ngai tsun na, O nye a wenyi e, nang hta sutgan law law nga ai, ngu shi hkum shi hkum tsup dum ai wa rai nga ai. Ni htep ai ni hpe n sumru ai, n myit ya ai. Shi hkum a matu sha tsang nna, jan ai sutgan ni hpe makau grup yin hta ra kadawn ai ni hpe garan jaw karum jaw na n myit ai sha, sut dum hta mahkawng da na matu sha hparan na myit ai, tinggyeng myit kaba ai wa rai nga ai. Nsi nai si law law lu jang, Karai Kasang hpe n dum, n sumru byin chye ai hpe dum ra ga ai. Madu Yesu a ga shadawn hta na, sahte wa gaw shi hkum shi shaga ai shaloi, Karai Kasang hpe kachyi mi pyi n dum ai. Hkam la lu ai nsi nai mam a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum ga hkaw mi pyi n tsun ai. Shi hkum shi shakut na lu ai ngu hkam la nna, shi hkum hpe sha nawku ai. Gumrawng rai dum ai myit hte, shi hkum hpe sha kamhpa myit kaba ai. Nsi nai mam sutgan ni gaw Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju kumhpa re ai hpe myit dum ra ga ai. Shi hta n dum shami, kajawng kaja byin wa ai. Karai Kasang gaw dai wa hpe, "Masha angawk e, dai na jang, na a asak hpe dawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw, kadai a matu tai na rai ta?" ngu nna tsun wu ai. Luka daw kaba 12, daw kaji 20. Tinang madu da lu ai nsi nai mam hte arung arai, sutgan ni sha, anhte hpe kabu pyaw lam jaw ya ai ngu hkam la ai gaw, shut kaba rai nga ai. Chyum mungga daw langai hte maren, kaman lila tai mat ai. Anhte sak hkrung ai a yaw shada ai gaw, Karai Kasang a man hta sumsing sutgan sut su na lam rai nga ai. Anhte a sak prat gaw, Karai a manu dan htum kumhpa rai nga ai. Tinang sak hkrung aten hpe kaman lila di kau na matu n re ai. Anhte a sak prat hta pandung ngu ai nga ra ai. Dai pandung hta wenyi hte seng ai sutgan ni nga ai. Dai wenyi sutgan ni gaw, anhte a hpang prat hta sut su nga mai shangun na ra ai. Chyum daw lahkawng hta San Pawlu Hkristan ni hpe tsun shadum ai hpe sumru yu ga. Langai, kashin kamun chyeju kumla hkam la ai hta n hten n run mat lu ai sak ningnan hpe hkam la lu ai. San Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 2, ndai ya e ngai hkrum nga ai asak gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara shi a asak nawng kau ai Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai a marang e hkrung nga ai asak rai nga ai. San Pawlu Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 20. Lahkawng, kashin kamun hkam la ai shaloi, lu la ai galai shai lam kaba hpe n-gup aga hte tsun shapraw dan n lu ai. Kashin kamun n hkam la shi ai aten gaw, mawhpyi zawn prat gaw la hpa n nga ai, mara hta lup nga ai hte bung ai ngu San Pawlu shingdaw da ai. Kashin kamun hkam ai a marang e, wenyi asak rai nga ai Karai Kasang a asak hte san seng lam hpe jahpun ya hkrum ai. San Pawlu Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 27, San Pawlu Kolose hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 10. Masum, masha langai ngai a hpun palawng shap hpun ai ten, dai bu hpun palawng madu re ngu shadu chye ma ai. San Pawlu tsun mayu ai gaw, anhte Hkristu hpe bu hpun ga ai rai yang, si wa ai shaloi, dinghta ga hta rai tim, si wa ai shaloi rai tim, Hkristu hte bung na rai ga ai. Hkristu gaw sumsing mungdan hta nga nga ai, anhte mung gade n na yang, ndai dinghta ga hta n lu mai ai asak hte kabu pyaw lam hpe hpring tup hkam la lu na ga ai. Dai gaw sumsing mungdan hta rai nga ai. Hkristan n rai shi ai aten na prat hte bai hkum wa masa, n kaja ai lam ni, grau nna lawhpa ai myit ni hpe sadi let, koi yen kau mu, matsan, lu su, ginhka ai lam ni hkum galaw mu, yawng gaw Karai Kasang a kasha ni hkrai rai ga ai hpe dum mu, ngu San Pawlu sharin shaga da nga ai. Mungkan ja sutgan madu ai hte seng nna, Karai Kasang a myit gaw kaning hku rai ta? Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni a pu na hpun na, hkam ja lam, hpaji lam hte kaga rawt jat lam ni a matu myit ra ai. Ja sutgan tam mahkawng ai gaw, anhte a wenyi sak prat a matu rai ra ai. Dai sak prat gaw, htani htana sumsing mungdan ning ngai na matu rai ra ai. Dai majaw, wenyi hkye hkrang la lam a matu, ja sutgan tam jai lang na matu gaw ahkyak la nga ai. Masha gaw mungkan ting hpe awng dawm madu lu da nna, tinang a asak sum mat a yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu a ta? Mahte daw kaba 16, daw kaji 26. Akyu hpyi saga. Wa Karai Kasang e, shinggyim prat a tengman pandung, sumsing sutgan hkam la na hta, anhte a mungkan sutgan ni hpe tam bram, sung lang chye shangun ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara sara num ni hte nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Brang Wan Ladaw hta 18 ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Hpaji Ningli laika, daw kaba 1, daw kaji 2 hte, daw kaba 2, daw kaji 21 kaw na 23. Chyum Mungga daw lahkawng, San Pawlu Kolose hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 5, 9 kaw na 11, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 12, daw kaji 13 kaw na 21. Ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna, hpawni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga. Ya matun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shang hte Manmaw Sara Ginwang Namlim Pa Jau a seng mung nu sara ning htawn hpaga rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Mungkawng Jau a seng Namsheng mare lawk 3 hta shanu nga let e kan bawm agam mungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga, myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya ten hta ngai myit dum lu ai ningmu hpe loi mi gam garan jaw mayu nngai. Ma ni jawng lung ten bai rai sai re ai majaw, jawng ma ni hpe bawda hpaw hkap la ai ni mung lit lu la hkra galaw ya ga, tinang shang gumhpraw lu jang rai sai ngu ai hku sha mung n galaw ga, jawng sara, sara num ni yawng hpe n-gun jaw dat mayu nngai. Ma ni hpe hpaji sharin ya ai shaloi, shawang tsawra myit hpe madung tawn ga ngu mayu ai. Ja gumhpraw hpe sha n yu ga, gumhpraw grau jaw ai ma hpe she grau galaw ya ai mung n galaw ga, matsan mayan re ai ma ni hpe mung myit kaji, myit daw, laika hpaji ram n ram yawng hpe lachyen ginhka ai lam ni n nga ai sha, sharin hkaja yu ya, sharin ya nga ga, nkau kanu kawa ni gaw tinang lu na sha na pyi yak ai ni grai law ma ai. Ma ni hpe n chye n mai nga nna, masha lahkam dep hkra shakut ya ma ai. Ndai majaw yawng hpe dang lu ai daram, lit la lu hkra yu gawn lajang ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Ba Jau Aseng Hka San Sara Ninghtawng Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Bumsit Ba Hpyen Yen Kyem 2 hta shanu nga ai Rita Hpau La Chyitawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten Myanmar mung, Jinghpaw mung, Sam mung, sara ni hta e majan laja nga ai majaw, mung shawa masha ni matsan mayan hkrum sha taw nga ga ai, lu na sha na, bu na hpun na gaw n lu rai, hpyen tsinyam hkrum sha nga ga ai. Madu Karai Kasang e, anhte mungkan masha ni jam jau hkrum sha nga ai ni hpe matsan dum la rit, Madu e, hpyen majan hpe mung sazim kau ya rit, anhte mungdaw mungdan hpe mung atsawm sha jahkrup bawng ban nna, kadai mung kadai up hkang lu na matu, ningbaw ningla ni a ntsa hpaji jaw ya rit, hpyen yen sara ni hta nga nna galaw lu galaw sha na mung, lamu ga gaw n lu, shat lu sha gaw mari sha ra rai, grai jam jau hkrum sha nga ga ai. Jawng ma ni hpe jawng gaw htawk ra rai, yak nga ai, ja gumhpraw tam lam gaw n nga, Madu Karai Kasang Wa matsan dum la rit, anhte mungdan na majan hpe sim kau ya rit ngu, anhte Jinghpaw mung, galoi mung ngwipyaw simsa hkam jang nga u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn da ai, Madu a Matsun Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlim Pa kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran de du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng kaw nna, ya ten shara shagu hta shanu shingbyi nga ai Wunpawng amyu sha ni, hpyen majan tsinyam hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte lawt wa lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya let, myit shalan shabran hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte shakram dat nga ai. Nmawk Jau Aseng Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, makam masham n bung ai hte kun dinghku de nna, myit ung ang lam dam nga ai ni yawng hpe, Karai Wa lam woi madun ya let, tinang a makam masham hta ngang kang ai Hkristan kun dinghku gaw de lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, lai wa sai ten anhte Banghkung Yang mare kaw rau sha nga lai wa nna, ya Lana Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, myit dum nga ai Aning Bawk Labang Bawk nan dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, myit mang galaw hkawm sa nga ai magam bungli ni yawng awng dang lu nna, Aning Bawk myit n-gun awai hkap madat la lu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sumtra Bum Tsirung Wang kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai Jan Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, myit dum nga ai ngai a dai daw bu ga, Sumtra Bum Jau Aseng gaw hpung magam hta ap nawng lai wa sai hte, ya tatut ap nawng nga ai Wa Jau Zin Wa Brang Di, Wa Jau Pita Zang Yaw Ahpung, Wa Jau Paul Ginsa Tu Awng, Wa Jau Vincent Zin Wa Shan Lum, Wa Jau Luka Marawng Zau Tu ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, Wa Jau ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang lit ang ai shara hta, sasana magam hpe atsawm sha gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Madu a matsun ga, ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.